Ani bwsa kama mani no swpai ha, ang SHG group no dus khlaiya. Ani bwsano no manha, nongni belai hambai rwha, nongno ang kosto khlaiya, nongno dus khlaiya. Ano tamo khoma khlaidi, ani bwsano ang manha. Bubui bai malaiwi halai, ang bubui rang te thani muchungwi se halai, ang bongni te thangha bubui ano bono te tilain thadi hinwi halai. Baba rok ano call khlaijak, ang kirijai call rum rak diya halai ba. Ang dera jaha phule SHG group no ang khoma sana, ano khoma khlaidi. Ang o town dera no phaini hinwi phaimani halai, bubui no nuwi halai, ang bubui no saha, bubui ang nong te thani muchungo hinwi halai. Bwsa ano himdi halai thani halai hinwi tilain thangha halai. Ase baba rok ano call khlaijak, baba rok bai cholaijani kiriwi phone rum diya halai ang he o chini parani borok no keha salai saphajak, bo ani korok bujiya wng tongo halai ba. Ase ang ase aro baba rok no bo kirijai sarak diya halai ang jotono SHG group ni borok rok no khoma sana office ni borok rok no. Lakshmi Tripura hostel ni nogo thangna hinwi nongkhormani hwnkhe town o ang bo kam nango hinwi phaimani hwnkhe bo ang bai malaiwi saka bai ang no ayang thangna muchungo ano twidi hinwi. Hwnkhe ang ako himdi hinwi twlangkha bono, chini nogo ang no twlango bono. Bono boni baba song call khaikha, hwnkhe bo boni baba bai tana se lama hakchalo beraina thang hinwi hinjana kirijagwi bo phone receive khairwliya, hwnkhe ang bo bono mane call receive khaidi hinwi samani bo khaiya khe babu song bo bono saka, nini babu song no sai ridi, nini ama song ano jak tongo ano call receive khaidi hinwi khe bo hinjana kirijagwi. Ekjon CSP, hwnkhe abo Naithok ani SHG group ni bumung khai. Ang borokno, mane chini joto jagao to ekta, mane, tamo hwnkhe job mela wngkhai to oro to binamulo joto free khaiwi training rok phwrwngo, hwnkhe ba joto borok bo thangnai, sudu SHG ni borok ya, joto borok bo thangnai. Hai hwnkhe chini sir rok bo, borok bo officer to. Joto kokno khwnao, hwnkhe chwngno bo saphaiya ta meeting o. Chini khe oino personal meeting lai kok, oino personal kok bai, abono lai chwng meeting khai tongmani se, hwnkhe ba borok bo abo khwnamani botok bai sakha ta chwngno. Hai norokni parago, jotoni parago phano, mane je bekar rok tongnai no norok sujug subida wngo tinangwi norok free khaiwi training rwrwdi, je kuno training rwrwdi hinwi sao chini sir rok. Borok bo dus kwrwi, borok bai kuno abo DDUGK bai borok kuno connection kwrwi. Tamo khe DDUGK chini oro phaiwi, chini je TLM o phaiwi borok help sano. Hwnkhe ba chwng SHG bwrwi rok bo hemno samung tanglai tongo ba, khe help rok kisa misa rwna hinwi thango ta. Hwnkhe chwng ya tei oino borok bo nijini bwsa bwtwi no hai kheno oro phwrwngnani hinwi tinang thango. Hwnkhe deramani khe tabuk ang se SHG ni bwrwi, mane ang SHG ni CSP hwnkhe ang no kisa borokno tinangwi, tamo khe borok kisa kha siliya ta, phone kisa, borok phone ekta receive khaiyani bagwi aswk bodnam wngwi thangkha. Mane bodnam no hinmankha, borok kwmamani jaga o se chini SHG ni bumung kago, ani bumung kago, ani takhuk bukhuk rok, ani mane ani ama babu, buito ano to joto siniya. Ani baba no sinai, ani ama no sinai, hangkoni bwsajwk, hangkoni bahanok, hangkoni busuk, hangkoni bubagina, bo borok tinangwi kwma rwgo hinwi borok abo se sinai, kintu asol main kok le borok le aswk siya. Hwnkhe hamya kok no se borok daidi sio. Tei ang bo lachima swngsa wngkha tinangwi. Borok kaham kaham to borok mane chwrai ba khasi ba haino wngkha. Bo mane SHG group rok bo lachima swngsa wngkha. Abo mane borok kisa call receive khaiyani bai aswk dera kha. Social media lo ma thangkha, hwnkhe chwng ma thangkha thana go aswk wngkha. Borok kisa chongwi call no receive khaya hwnkhe aswk wngya wng ta. Onek bipod o jwngjalo kwlai tongkha chwng apho. Tabuk hwnkhe mane je SHG group ni bwrwi rok to tinangnai taibo tinangnai hinwi khwnago. O ang korbugo chini bank o mane ano se sai khwna rwgo chwngbo borok tinangnai hinwi. Tak phano borok tinangnai hinwi thumwi tongo. Kintu abo tinangya mani tongmani hwnkhe chao. Tamo hwnkhe nwng le kahamni bagwi tinangnai, buma bupha bo kahamni bagwi rohornai. Kintu abo chwrai rok khasiya, ajang ajang wngo, philing phalang wngo, haini bagwi deragano abono bondo khai tongma khe chao, abo khoksa jotono sai khwna rwkha. SHG group no chwng joto bo khoma sano. Chwng deramani khaiwi norokni bumung kwrwi kwrwini kai tongkha borok kwmamani jagao.